güzel bir türev sorusu çözeceğim. 3, 4, 5'in. Aslında ben burada başta doğrusal fonksiyon olduğunu varsayıp artan kazanımdan falan gitmeye çalışmıştım. Ama bir öncül dışında bulamadım. O yüzden integrallerini alacağız. Şöyle bize zaten 2 ve 1 verdiği için o sınırlar içerisinde alacağım. Alıyorum bunların integralini. Zaten ne olacak? Şu şekilde çıkacak. 2'ye 1 fx eksi eksi demişim küçüktür. 2'ye 1 gx şeklinde çıkacak. Buradan da f2 eksi f1 küçüktür. g2 eksi g1 küçüktür oluşuyorum. Ondan sonra ne yapıyorum? Bunlar şunun altına yazayım bir. Elimizde olanları yazalım. G1 artı G2. Şimdi eşitlik ve küçüklük olduğu için bunları toplayabiliyoruz. Öksüreyim gibi. Öksürdüm geldim. Topluyoruz bunları. Topladıktan sonra şunu götürüyor. 2G2 bunu götürdü. 2F2 yani sonuç olarak şuna bakıyorum. Şunları da götürdüğümde bu şekilde olacak. Şimdi G2 F2'den büyükmüş. Şimdi şurayı bir silelim. G2 F2'den büyükse ve bunlar eşitse bu örnek veriyorum 5 olsun. Bu da örnek veriyorum 4 olsun. Bunun 1 olması lazım. Bunun 2 olması lazım. Doğru mu? Yani ben de şunu elde edeceğim. Aynı zamanda F1 büyüktür G1. Şunu elde ettim. O zaman şöyle diyebilir miyim? G2 F2'den büyükse şöyle bir fonksiyon çizeyim. Burası 2 olsun. Bir de şurası da 1 olsun. O zaman ben şöyle bir fonksiyon çizmem lazım. Bu G, bu da F olacak şekilde ki örnek veriyorum bu 2 de bundan küçük olsun. G'den küçük olsun F. 1'de de bundan büyük olsun. Yani fonksiyonlarımızın görünüşü bu şekilde olacak. Ondan sonra şuraları bir temizleyeyim. Öbür öncüllerden. Şimdi 3. öncülüme ulaşmış oldum. 1 ve 2 arasında kesiştiği yerler. Bunları bir eleyelim. Ondan sonra bakayım ama 1 ile 0 arasında almaya çalışayım. İntegrallerimi 1 ile 0 arasında aldım. F1 eksi F0 küçüktür G1 eksi G0. Şimdi ben şuraya baktığımda 0'a baktım. 1'e baktım. Şimdi bir daha baktığımda F1'in ve F0'ın G1 ve G0'dan büyük olduğunu görüyorum. Burası hakkında kesin bir şey diyebilir miyim o zaman bakayım. Gerçi burada şeyden çıkıyor bir dakika. F1 şunu şuraya attığımda artı G0 bu da G1 artı F0. Bu direkt boyunca vermiş oldu. Ama burada az önce ulaşamadığım gibi yani. Ulaşamadım bir sonuca. Farklarına ulaşamıyorum. Çünkü zaten ben buna ulaştığım için bunu bilemem. İntegral üzerinden ulaşabiliyorum yukarıdakine. Aşağıdakine grafik üzerinden ulaşamıyorum. O yüzden bunu bilemem. Hatta bakayım yanlışlanabiliyor mu? Bu daha büyük olacak şöyle gittiği için 0'da. Bu 5 olsun. Bu 3 olsun. Tamam bir daha öksürdüm geldim. Bu da 2 olsun. 1 olsun hatta. Bu da 2 olsun. Ne olacak? Bunların 0'da verdiğime 5 vermiştim. F'de. G'de 1 verdiğime de 2 vermiştim. 3. Ondan sonra 1'de 0 verdiğime 0'da ne yapmıştım? 1 vermiştim. G'de de 2 vermiştim. Negatif çıktı. Bilemem bunu ya. Ondan. Ha yok tam tersi çıkıyor. Bu daha büyük. Bu küçük oluyor. Bu büyük oluyor. Burası negatif çıkıyor. Bu da büyük oluyor. Küçük oluyor. Burası pozitif çıkıyor. Yani olamaz yani öyle bir şey. Çıkarttım. Edirne. Çok karışık bir soru gerçekten. Ama sevdim yani.